Black puddings with slim behedal don leor screw tú fan oige sogat. Cad mar cimnion tú lehead oige agus an tógail a fur tú? Rugga mé an gilach sráid bhaile iascareachta chósta híar chuntaí an dún gur chap mé an céad dem léon dem héal an son agus scrí mé leabhar mar dheall sin sweet gilach, let go your anchor. Agus is Amsterdam an leabhar san ná black puddings. Nar bhí mé dem léon a díos cheannach go bháthar teachósta inún fádaigh. Teachósta anna éastar ar fad bhunaí a gé an sédéag dachad a dó, you know, an blian bavasa a déring is star alla han óstaán a bhanú, but in those. It's mór an bantáiste dainge éirí suas I deachtórne. Mar tagan dína isteach agus bíon nuacht an lé an agus bíon caint agus ceol agus gohéad. Agus cincinneal duine a bhí idhahar héin mar bhí siabalta ástan na cheannacht in sna trochadí. Círiachaí as le stúil agus chaisi a hóige ag obair in Óstáin. Bhaile sí pé penganí agus skillingaí agus punta bhíce agus is cainlam bhí savings accounts in Africa fuiste ging fad, you know, sna penganí a fuirtú confirmation agus communion agus mar sinnde agus is cainlam dear sharing ar fad an targad a thuirtar ísachtaí agus thugar mar agus blianta ní sin thug sin an targad th náistúing. Agus ar ró idechas I gcónaí tábhachtach a deas agah sé agus sibh fás níos. Thuair mar go léir an amsan go déan an grammar school agus níos an go déan ollscoil agus bé sin rih an 11 plus agus rih an idachas séir, you know, so ní raibh scoláireachtaí bhíad ar gan go leor. Ach nach machar rud go raibh na bráthra agus ná réalta an, you know, hon idachas a thuirt dum le héad. Agus caithe mé rá nar a daoine tromíocht ar na bráthra Christúla agus mar sinnde, you know. Marach iad glúnta díing nach méach idachas I ging ar chorbe. Hílas is achbara goraing hon sagatóracht, you say. So chuir mé steach an son go dtí chláiste bhfuilmha óga mé ferriste nar a bhí mé ar an ollscoil agus treis gábh líon nó mar sin de sin cheapas nach méing you know, gur bharlam dul I drú éigent eile, you know, an ihe fuair mé an céim tháinig ardmhaistar an scoil in a rabhas an fádaire agus tharraigh sé job dom agus thógas é agus chach mé seach mbliana an son I múntóireacht. Is úntaach an tréáil, you know, hon go gatha tú bheithéad a hasamh an son nó sciún rang agus rudaí a bhíú. Go dtéireann tú ina dhé sin an sin go ndeithí tú isteach sa Stat Service? Bhí machar ina baile cléireach inún fádaigh, Cléireann Town Clerk, agus fuair sé bás Sáas oban. Agus bhí mise ar tí aireas an bhúntóireacht, bhí job feite go mar cigar a scoil san deisceart ag an amsan agus bhí 7 year rich mar therefore but fuair sé sin bás agus tharraigh siad an job domsa. Catholic mise a ewing job le maiile Catholicach ach ní bhaing job mé ferriste nó an Ballymena nó áitna mar sin. Agus tú ag obair sa Stat Service, bhí tú I lár dúsbreachtaí móra agus cinnithe móra stairile a bhain leis an tuaisceart go háirithe in sna seachtaidí. Cé mar a bhí
sin mar arcan tú siar in sir ar Sunningdale agus na córáí a thuí rih mar hampla. Thug sé anna hásamh domsa réonós de bheith féchan ar daoine cosú le John Hume agus Paddy Devlin a bheith gobar le Faulkner agus daoine gur náimh de iad rih sin agus an meas fuair ar a chéile nar a chosnéad ar ag gobar le chéile agus is mór trua nar bhóridir an chant sin, you know. Cadha in Good Friday Agreement, no, the ina chéasta ach Sunningdale trocha blian in the Iagson. Agus tú ar an taobh stí agus na córáí sin ar siúil an ru se chu siimplí sin tá a go just faoi farsantachtaí éirithe nach ru a géirí bogu nó rudí baga dhéanú an sin an tí an éirí le Sunningdale a dohhail. Bhí híth an leidir ar fad, you know, agus rúise, you know, ar aigéad. Bhí Faulkner an gur hastig bhuaig ag an amson socarú dhéanamh. Ach, sa salesman a bhí an agus cheap sé gur a bhéad leis na hendachtóirí a thuirt leis agus níor a bhéad leis. Go mórmhór mar dhearlar an cóirla na Hair and the Council of Ireland thug sin saas bata dos na hendachtóirí tuairt fuatha. Agus an fear a hiig sin níos mó aingeal ná Paddy Devlin. Bhí ordmheas agam ar Paddy Devlin, ceapas gur politeúr an a bhar fad é, you know, agus you know, bhí macántacht an iad a béal agus an brú a chur gur Faulkner agus ar na díle bhí congracht dó, you know, in éag Sunningdale. Tá sé anna chasú leis an brú a dhéanamh ar Alliance a lár na huaire, you know. Ar waithí tú in Amerby gur bhaithleat síl politiúil a leanúint? Na raibhann sa sin misnig a gom. Tá anna bhas a gom ar politeúirí, you know, de gach fartaí, man téann siad amach agus éalaíonn siad vótaí agus mar sin de agus íonn siad ar daoine tacaíocht a thuirt de bhuibh, you know, agus ní dólam gur féidirlam sin íon. Ba bhfuil Lortain is beidir faoin tlúhainte bhí agat le Cursí Sláinte. Could you an éis a bhí agat sa de Cursí Sláinte an seo? Nuair déasbórachtain sa ar Cursí Sláinte, breathann sé ar ospidéal agus ar foignimh agus mar sin de agus gan trácht ar Sláinte agus bar liomsa you know, níos mó airgid agus níos mó cuaram a thuirt don primary care mar deirtar éis agus háit ag éiri sin dhéanamh láthir na huaire. But níor a bhéidir le hainge, you know, an méid ospidéal a bhí an Achimad Slán. Bar liomsa dul go dtí ospidéal gur féidir le rud éigean a dhéanamh dom. Fiú go gaithing dul trocha beidir 50 míle chun é sin a gháilt. Ná ospidéal beag nar a bhéidir le gach rud a dhéanamh dom. Tuigim an rud a tatú bhuiú ach mar hampla do gnne a bhfuil coníar a bhar mánach mar hampla. Beidir congracht an teorin leis ligach agus go bhfuil cuaram éigeandála díáil ar an daine sin. Turas beidir jaabhar go leith go bhfuil farste ar waithe leis seans go gaiile siad a síl agus go bhfuid siad buas ar an turas seachar nach bhfuil na service ar fáil go háitiúil défa. Sa chás sin go dé an réiteach. An rud is práinig ná go méid tú féchúram doctor nó féchúram paramedic in am agus dóméocht na thorcha cearan agus an service sin go maith bheith tú virtually mar a dheirfá san ospidéal nuair a héan tú isteach san thorcha cear sin. Ní féidir an centralisation í dhéanamh gan na rudaí eile a bheith an freisin, you know. Gan fiúháin, helicopter, ambulance, no héad, you know. Cá tú bheith leistigh de lethúra chléig ón ospidéal.
Well, a counter an tuaisceart agus an deisceart Morris bhí buinte go leis go comisiún na teoran. Cé ó feicalachas atá an teoran inis ar a bhhair? Is beag nach bhfuil teoran an in a lánslite ach mar lína an léirscáil. An bhainn se le dearcú a bhhail? Bar lamsa gur féadal a dtíine marachtan an eláin. I siocháin agus go campórdach go méach seansacha na páistí a churchan cí agus mar sinnde agus is cummal am an son cétá am an cuidsa an chuid sin. Ní dólamsa gur féidir bheitthe caint ar a aontathe i slí polítíochta le fada lá. Mar féach táda trácht ar Border Pole an sa agus cada tharlacht dá méach Border Pole sa tuaisceart ar maidin, chailfar é. Ach ó de réir conra ina chéasta cacha tú referen eile a bheith ann san deisceart. Agus ham cinnte go gailfar sin freisin. Caham roint bha ama san deisceart agus sé mion an phobal san deisceart in éis go bhfuil an tuaisceart sochar. Cursí cum le glascéal, bhí tú mar runúnaí ar coiste condaí an dún. Lorlam faoin plán James Lena a chuir síos agus an spruc a bhí an ná le corn vigéir a thuirte ráist go condaí an dún den céadúr, spruc a buinú amach. Bhéidir fed up de chailún den támar fad, agus hasnéamar go luachans na caigadaí ar snás a chur ar cuasaí pelle bhú I gúntaí an dún, chun an chaidáin dardú agus bhaíamar béidir fiche chuig Pelladori, mar sais conra leo má sibse sásta tréála dhéanamh gáíthe sa teachtain agus mar sinnde béidir go bhfuhamid créimh na hÉireann agus a bheithe trácht ar créimh na hÉireann cheapdaoine eile gur as ar meabhair, gnám son. Agus go dé mar a bhíon lá sin an níige déag seaca nar a thug foran sin an dún corn vigéir leo. Cúis sása a bhí an nach, bhí sásta lei sin níor hána mis bháile leis sin bhuiin ar chuirbí, chu mé dtíine ráisina eile stúil. No, is éachta bhí an áráid, ar fécinn siar ar há sin níos mú ná mar a ceapar mar ag an nám. Ag an nám níor a bhánach ach cléthe. An dímá is mú atá gamsa gan tríanar ó dhéanamh. Bhí sé tiltte ag an bhairin sin, bhíidir maga leor. Stochar am bheithe fécinn ar fel mar a imrítar in sé, It's the fear of failure atá an nis, tá de gíire, bheithe cosint an támar fad agus gan seans úirt, Tan tám Harvey stay agus ní dáilm fiú gur léirí muid urid sin na taideanta nó buinte amach agus a de héal. Cé mar a déirí leat urid sin de baltaí éagsúile a hastal? Just mar dúirt an fear a níag an Revelóid na Frankie, and j'ai survived. I survived. Just my sail father got. I mean, cosúlan is braham uanta mar a sin in dhéag na fianna, tá mo chóir be go léir methe agus gan ainge kaint leis, but there you are. Bhí an tá leom gur dhéon mé rudaí simúla. Bíon rud an ar síle go a gcónaí? Well, bíon bhfuil caithigh, ní féidirm sa gan rud éigent fear siúla gom, ní málam go bheith díomhaoin.